Kui sooviksime teid tutvustada neile Jakob Westholmi gümnaasiumi noortele, kes teid ei pruugi veel tunda, siis kuidas te ennast tutvustaksite? Minu nimi on Heinz Valk, olen 85-aastane ja lõpetasin 1954. aastal meie ühise kooli. Ametilt olen kunstnik, kuid vahepeal osalesin aktiivselt ka poliitikas ja olen üks neist 69 ülemnõukogu liikmest, kes taastasid Eesti iseseisvuse. Milline õpilane oli Heinz Valk? Oi, see on keeruline lugu nii ja naa. Ühelt poolt ma olin tubli õpilane, mul oli haruldane mälu ja kõik jäi kergesti pähe, nii et korraks olin lugenud ja võisin kohe minna vastama. Nii et kui eluraskused ja igasugused seiklused ei takistanud, siis ma olin ikka niisugune 4-5 mees, aga kui saatus sekkus, siis mõnikord tuli ka mõni 3 sisse ja korralikkuse hindega oli muidugi raskusi rohkem. See kippuski kogu aeg olema kas 3 või 2, aga nagu öeldakse, oma iseloomu käest ei pääse. Jah, nii on. Milline on üks eredamatest mälestustest, mis teil enda kooliajast meelde tuleb? Oi, eks neid juhtumeid on tohutult palju ikkagi. See aeg oli ju niisugune erakordne, kui meil õppida tuli. Aga üks on selline, mis võib-olla väärib meenutamist, et kõikides klassides oli seinal Stalini portree klaasi all. Ja meil olid tollal veel terassuled ja koolipinkide sees olid tindipotid, sinna kasteti sisse ja siis kirjutati ja keegi klassivendadest oli siis ühe niisuguse suletäie tinti põrutanud üle Stalini pildi, nii et klaasi peal oli tindiplekkide rida ja mina sattusin sel päeval olema korrapidaja, jah, klassi korrapidaja. Üks õpetaja, kes oli niisugune punase mekiga ja karjäärihimuline, muidugi märkas seda tindirida. See oli kohutav kuritegu, sest Stalin oli ju püha isik, kelle eest tuli ainult kummardada ja tänu avaldada õnneliku lapsepõlve eest. Ja nüüd järsku niisugune mõnitamine läks kohe direktorit kutsuma, et ühiselt siis kuritegu lahendada. Ma kasutasin juust kähku, võtsin selle tahvlilapi, pühkisin kähku need tindiplekid klaasilt ära ja istusime rahulikult kõik klassis, kui direktor tuli. Direktor tuleb, vaatab, siin pole ühtegi tindiplekki. Muidugi see õpetaja, kes selle kuriteo avastas, sai aru, et me ei ole nüüd siin teise kuriteoga hakkama saanud ja oma esimese kuriteo jäljed hävitanud. Aga siis ta hakkas raiuma, et siin olid tindiplekid ja siis meie olime juba ikka nii targad poisid. Ma ei mäleta, see oli 9. või 8. klass. Ütlesin, et see võis oleneda valguse nurgast, kuidas mingi asi väljast peegeldas selle Stalini pildi klaasi peale ja niimoodi me patrasime ja midagi ei teha, sest tindiplekke ei olnud. Ja asi laheneski nii, aga see õpetaja hakkas mind sellest ajast peale sõna otseses mõttes vihkama, et ma talle niisuguse vingerpussi mängisin. Milline oli Westholmi kool teie ajal? Mina sattusin õppima kõige närrusemale ajale. 48. aastal algas Eesti kultuuri, eestiaegse vaimsuse, eestiaegse hariduse, kõige selle hävitamine. Nõukogude võimu poolt sihikindlalt, eesmärgikindlalt. Kõik sattusid löögi alla, millel vähegi niisugust eestilikku mekki juures oli. Nii et see aeg kuni Stalini surmani
oli niisugune, kus meie poiste eesmärk oli lihtsalt sellele jõhkrale survele, ideoloogilisele survele ja vägivallale vastu seista ja mitte alla anda, mitte vedelaks lüüa, mitte hakata punaste õpetajate pilli järgi tegutsema, jääme iseendaks, säilitame oma hinges eestiliku vaimu, aga peame vastu ja ei lase ennast nurka suruda ja see meil õnnestus. Meil oli erakordselt võimas klassikollektiiv, kõik poisid olid, tollal oli meil veel poistekool, kõik poisid olid väga üksmeelsed, teotahtelised, kokkuhoidvaid reetureid meie hulgas ei olnud, nii et me võisime vabalt kõigest rääkida, mis me tahtsime, siin mingit probleemi ei tekkinud, nii et õnnestuski see jälk periood üle elada. Et te olete kujundanud meie kooli lipsu. Kus see idee sündis? Jah, seesama, mis minulgi praegu siin kaelas on. Meil oli vilistlaste, Vestholmi gümnaasiumi vilistlaste hulgas tekkis idee, et koolile peaks lisaks mustpunasele teklile mingisuguse niisuguse eseme veel leidma, mis sobiks nii hästi poistele kui ka tüdrukutele. Ja siis tuligi mõte, et teeme lipsu. Poistele natuke pikema ja suurema, tüdrukutele väiksema. Ja seal vilistlaskogu juhatuses siis pöörduti selles asjas minu kui kunstniku poole ja ma lähtusin siis Vestu mütsi värvidest, see kirspunane ja must, ja lipult võtsin tähed kui niisugune väga ilus element ju ja kombineerisin nad siis niimoodi kokku ja noh, see võeti teiste vilistlaste poolt väga hästi vastu ja siis üks vilistlane, Ene Kross, oli see, kes siis toimetas mingisuguses firmas selle lipsu valmistamise ja noh, sealt peale ongi nüüd see lips käibel olnud ja arvatavasti on ka teil niisugune kodus olemas vähemalt. Ikka on, tore. Te olete olnud kooli ajaloolise nimete aastamise juures. Olles ise lõpetanud 22. keskkooli. No tollal ei tohtinud Vestholmi nime üldse suhu võttagi. See oli põlastusväärne kool, kapitalistide võsukeste kool, mitte korralik õppeasutus ja seetõttu Vestholmi me omavahel kasutasime seda sõna, nimetasime ennast vestukateks ja meie kooli vestukooliks, aga ametlikult oli seda nime võimatu kuskiltki leida, ainult halbustavas tähenduses. Ja kui algas siis see niinimetatud perestroika, see Nõukogude Liidu reformimise katse 85. aastal, siis mina mõtlesin, et nüüd on paras aeg Vestholmi gümnaasium jälle ühiskonna teadvusesse tõsta. Ja ma kirjutasin 87. aastal ajalehte Sirp ja Vasar artikli Juubel, mis väärib pidulikku muusikat. Ja lähenes Vestholmi gümnaasiumi juubel ja seal ma siis esimest korda sõjajärgses ajaloos rääkisin Vestholmi koolist kui mineviku väärikast ja eriti austusväärsest ja saavutuste rohkest koolist ja vajadusest see endine Vestholmi kool uuesti siduda nii-öelda üle ajaloo kaare praeguse 22. keskkooliga. Ja kuna see artikkel leidis tohutut vastukaja, ma sain kümneid ja kümneid tänukirju vanadelt Vestholmi vilistlastelt ja ka teiste eestiaegsete koolide vilistlastelt ja välismaal levis see igal pool eestlaste hulgas ja sain sealt tänukirju ja siis läks see asi niimoodi käima, et kuna partei tõmbas kõrvad lonti ja keegi minuga pragama ei hakanud, et
et ma Vestholmi uuesti surnust üles tõstsin Vestholmi kooli. Ja hakkaski asi liikuma ja järjest kõvematel tuuridel vilisterid, ma olin siis tollal Vestholmi vilistlaskogu esimees ja meiega oma tegevuses tegime igasuguseid asju, mis vähegi võimalik, et see vana Vestu ja praegune 22. kool uuesti Vestholmi gümnaasiumiks nimetada. Esialgu veel nagu gümnaasium tundus nagu väikse liialdusena, tollane kool veel ei olnud gümnaasiumi väärt ja sellepärast esialgu me saime loa võimudelt nimetada kool Jakob Vestholmi keskkooliks. Aga õige varsti, kas ma ei mäleta, kas aasta-paari pärast juba jõudsime nii kaugele, et kool sai oma endise nime Jakob Vestholmi gümnaasium. Ja nii ta on siis siiamaani ja loodame, et nii jääb see ka kuni aegade lõpuni. Loodame. Kuidas tekkis fraas ükskord me võidame nii kui nii? Vaat ma olin loomu poolest niisugune väga seltskondlik inimene ja hea suhtleja ja lobeda jutuga ja sain kõikides sugustes seltskondades hästi läbi ja omaks poisiks, nagu öeldakse. Ja kui algas siis meie nii-öelda laulev revolutsioon, mis on minu poolt pandud nimi sellele vabadusliikumisele 1988. aastal, siis kasutati mind pidevalt ära, et Heinz, sõidad sinna kuskilegi niisugusesse kohta kooli või kolhoosi või Alevisse ja pead seal ühe niisuguse isamaalise propagandistliku kõne, et inimesi virgutada meie ühisesse võitlusesse, kuna esialgu väga paljud kõhklesid ja kartsid, kas meid ei oota ees uus Siberi sõit, aga meile oli oluline, et üha rohkem 100 000 tuleksid meie võitluse taha, siis on sellel massil on juba jõud ja meie vastastel on selle võrra šansse vähem. Ja nii korraldati septembris, 11. septembril 88 Rahvarinde poolt Lauluväljakul üks tohutu suur meeleavaldus nimega Eestimaa laul. Ja mina olin tollal juba Rahvarindega liitunud ja korraldajad ütlesid, et nüüd on Heinz niisugune asi, et sa pead esimesena kõnelema ja oma kõnega rahva üles kütma, kõik need 300 000 inimest, kes Lauluväljakul olid kogunenud. See oli ikka ehmatav ülesanne mulle, ma niisugusele rahvamassile polnud varem kunagi kõnet pidanud, aga midagi tubalt teha, töö tuli ära teha ja niimoodi ma siis 2 nädalat kirjutasin seda kõnet, 10-minutilist kõnet ja parandasin ja täiendasin ja kogu aeg oli mul mõttes, et mida ma lõppu lisan, sest kõne lõpp peab olema niisugune, mis paneks rahva möirgama ja karjuma ja tohutult kaasa plaksutama ja nii edasi. Ja siis ma mõtlesin, et kui mõtleks välja niisuguse lause, mis annaks rahvale lootust ja usku tulevikku, et see võitlus, mida me praegu peame Eesti iseseisvuse ja meie endi vabaduse eest, et see lõpeb niikuinii ükskord meie võiduga. Me võime vahepeal võime saada tagasilöögi, võib juhtuda ebameeldivusi, kuid lõppkokkuvõttes jõutakse ikkagi ükskord võiduni. Ja nii ma siis kombineerisingi 2 viimast lauset nii, et ükskord me heiskame ka Pika Hermanni torni sinimustvalge lipu, tollal oli seal veel ENSV merelainetega punane lipp. Ja selle järele põrutasin, ükskord me võidame niikuinii ja see kisa, mis seal Lauluväljakul kostis, ma ei tea, kui palju minuteid, see oli ikka pöörane, nii et
kui ma alguses olin ikka veidi ähmi täis ja mõtlesin, et kuidas ma oma kõnega hakkama saan, siis lõpuks selgus, et asi läks kõik täkkesse kenasti ja seesama minu lause, ükskord me võidame niikuinii, see levis üle kogu Eesti ja seda kasutati teiste oraatorite poolt ja seda nõuti minult iga kord, kui ma kuskilegi esinema läksin ja seda lauset kõne lõpus ei ütelnud, siis hakkas rahvas karjuma, Heinz, ütle see lause ka. Ma sain aru küll, mis see tähendas, see lause. No siis panin, tõstsin rusikas käe püsti ja hüüdsin, et ükskord me võidame niikuinii. Siis jäid kõik rahule ja võisid õnnelikena koju minna. Nii et see lause hakkas elama oma elu minust sõltumatult ja kui mulle tehti ettepanek, et ma patenteeriksin selle, et iga kord, kui keegi kuskil ajakirjanduses seda kasutab, et ma saaksin sealt mingisuguse honorari. Aga ma ütlesin sellele juristile, kes sellise ettepanekuga minu juurde tuli, et see lause ei ole enam minu oma. See on kogu rahva oma ja rahvalt ma niisuguse asja eest raha nõudma ei hakka. Nagu te ütlesite, siis te olete seotud Rahvarinde asutamisega. Kuidas ja kellelt see idee tuli? Ja see juhtus ju täitsa juhuslikult. Enne seda oli toimunud loovliitude juhatuste pleenum, kus kõik loomingulised liidud, nende juhatused kogunesid Toompeale ja seal toimus 2 päeva jooksul võimas ja erakordselt julge niisugune poliitiline kõnekoosolek. Mina esinesin seal ka kõnega, kus ma nõudsin vihatud parteijuhi Karl Vaino ametist mahavõtmist ja nõudsin ka Eesti iseseisvust. See oli siis 1.–2. aprillil 1988. No see kõne äratas suurt tähelepanu ja kui Eesti televisioonis oli üks saatesari Poliitiline mõtleme veel ja selle ühe saate teemaks oli kodanikualgatus, see tähendab, et inimeste poolse initsiatiivi näitamine meie võitluses. Siis selle kõne tõttu, mis ma seal pleenumil olin pidanud, kutsuti mind ka sinna saatesse, telesaatesse ja seal siis üks saates osalejatest, tollal oli ta filosoofi nime all Edgar Savisaar, kellest hiljem sai palju aastakümneid hiljem Keskerakonna esimees. Tema tuli minu juurde vaheajal ja küsis, et mis te, Heinz, arvate, et kui järgmises selles saate pooles kuulutaks välja Rahvarinde sünni meie võitluse toetuseks. No see idee tundus väga põnev ja nimi ise ka juba Rahvarinne, see oli niisugune võitluslik ja need R-tähed seal andsid niisugust maskuliinsust sellele juurde. Ja nii juhtuski, Savisaar tegigi ettepaneku asutada Rahvarinne ja sealsamas telemajas me öösel 17 inimest kirjutasime alla siis Rahvarinde asutamise manifestile. Ja niimoodi ma Rahvarindega siis lausa käigu pealt liitusingi ja jäin sellele võimsale liikumisele truuks kuni lõpuni, kuni ükskord juba Eesti iseseisvus oli taastatud, sest oma parimatel aegadel Rahvarinne ühendas ikka Eesti rahvast väga võimsalt ja jõuliselt ja samas ka tundeliselt, nii et rahvamassid olid meil alati käepärast võtta. Me koos tegime ju kuulsa Balti keti, mis on kogu maailmas suurt tähelepanu äratanud ja UNESCO vaimse pärandi nimekirja kantud, mis on erakordne au meile. Ja nii ma siis selle Rahvarindega koos võitlesin kuni iseseisvuse kättesaamiseni. Kunstnikuna, kust teie võtate inspiratsiooni? Noh, eks ikka elust, kus ta mujalt on, sest ükskõik kui
fantastilise asja sa välja mõtled, seal on ikka detailid koosnevad sellest ümbrusest, mida me näeme, mis on reaalne ja tegelik. Nii et no muidugi näiteks kirjandusliku teksti puhul, kui ma näiteks illustreerisin raamatuid, siis lähtusin muidugi sellest tekstist. Ja oli periood, kus ma väga palju raamatuid illustreerisin ja seal ma ei saanud nüüd siis enam tekstist välja nagu hüpata, vaid pidin järgima seda, nii nagu meie kooli üks kunagine õpilane, kes kahjuks küll meie kooli ei lõpetanud, president Lennart Meri, kirjutas suurt vastukaja ja erakordset poolehoidu leidnud raamatu Hõbevalge eestlaste kõige vanemast ajaloost. Ja kuna me kultuuriinimeste kokkusaamiskohas Kuku klubis Lennartiga tihti rääkisime Eesti ajaloost, ka mina olen suur ajaloofänn olnud juba poisikesest peale, juba enne kooli minekut oli mul Eesti ajalugu läbi loetud, kuigi juba oli Nõukogude võim siis. Ja siis, kui Lennart oma raamatu valmis sai, siis ta küsiski, et kas sa, Heinz, tahaksid seda illustreerida. Tema muidugi pidas seal ranget joont, ütles, et nii, selle lehekülje peale joonistad niisuguse objekti ja niisuguse siia, niisuguse, nii et minul seal improviseerida ei olnud võimalik. Aga noh, ma sain vähemalt, Lennart ütles mulle, andis idee, aga selle vormistasin joonistuseks ikkagi mina. Te ütlesite, et otsite inspiratsiooni elust. Kas seda on ka kuidagi muutnud teie aeg koolis? No ikka, kõik see, mis on meile elu poolt pakutud ja mille me oleme vastu võtnud ja milles me oleme elanud ja tegutsenud, see kõik jätab meisse oma jälje. Ja niimoodi ka Vestu kool oli selles mõttes heaks elukooliks, et me ühiselt suutsime luua niisuguse vaimse õhkkonna, mille nagu peamine sisu oli mitte alla anda, mitte jääda jänni, mitte elule jalgu jääda, vaid tuleb elust võimsalt läbi trügida ja ennast kehtestada. Nii et selline enese kehtestamise ja eluga hakkama saamise tahe, see on mul sellest koolipoisi ajast siiamaani alles ja võin tänulik olla Vestholmi tollasele poiste kollektiivile, kes seda läbi kõige raskemate aegade kandis. Ja noh, sealt otsene seos nüüd loominguga, kus ma ka pole kuskilgi mingeid allaandmise või taganemise märke kasutanud, vaid ainult võitluslikkust ja edasi pürgimist, nii et sealt on kahtlemata mulle ka kunstnikutöösse palju vajalikku tulnud. Oleme sageli kuulmas Eesti inimestelt lauset, et kas sellist Eestit me tahtsimegi. Mida teie sellest arvate? Vaata, eks meist kõigil tol hetkel, kui me võitlesime Eesti vabaduse eest, olid omad nägemused, milline see Eesti peab olema. Need ei olnud nii, et oleks 100% kõigil eestlastest olnud ühesugused. Need olid väga erinevad ja niimoodi on ka nüüd see tulemus, mis meil on, see praegune vaba, sõltumatu Eesti. Ühele on ta nii-öelda õnnekohaks, rõõmukohaks, teine leiab, et midagi on siin ikkagi veel kehvasti ja võiks parem olla. Kehvasti ja parem olla, see on normaalne asi. Mingit ideaali ja täiuslikkust ei saavuta mitte kunagi. Alati on midagi jääb vajaka, kui ühele inimesele ei tundu see vajalik olevat, siis teisele on. Nii et lõppkokkuvõttes tähtis on see ju, et
Eesti on vaba, Eesti on ühinenud läänega, meil on hiilgavad võimalused oma vabaduse kasutamiseks, kas või teil näiteks, kui nupp nokib, võite ennast sisse sättida paljudesse välismaa suurepärastesse kõrgkoolidesse ja seal õpibki praegu juba piisavalt tuhandeid tõenäoliselt Eesti noori. Nii et või kas või rändamine, välismaa riikide külastamine, minu noorusajal oli see unelm. Seda, et ma pääseksin kunagi elus Soome või Ameerikasse, no seda ma ei uskunud, ega keegi meist ei uskunud, et kunagi me nii kaugele jõuame. Nüüd on see igapäevane asi, see pole mingi ime. Nii et ka see, kas niisugust Eestit tahtsime, see võib jääda veel kauaks ajaks mõnede rahulolematute inimeste hinge närima. Ja lisaks sellele veel on ju kõik inimesed ei ole võrdselt edukad. Ühed suudavad ennast elus kehtestada, suudavad saada hea töökoha, saavad hakkama suurepäraste igasuguste saavutustega ja teine viriseb ja hädaldab ja peale Kojamäe ameti kõrgemale tõusta ei suuda. Nii et niisugused inimesed, kes, kuidas rahvasõna ütleb, jäävad elule jalgu. Neid on alati ja kõikides, ka kõige rikkamates riikides on neid, kes on tunduvalt vaesemad, kui on seal, ütleme, riigi keskmine palk. Nii et see ka jääb kehtima läbi kõikide aegade, et ühed on rahul, teised rahulolematud, aga niimoodi on loodus seadnud ja looduse vastu me ei saa, nii et tuleb sellega leppida, et ebavõrdsus säilib inimühiskonnas aegade lõpuni. Millega te oma aega sisustate tänapäeval? Ma tänapäeval ausalt öeldes laisklen. Vahepeal on elus tulnud nii palju rabada mitmel rindel, kõike teha. See kurnas ikka meeletult ära, see vahepealsed aastakümned. Ja ma arvan, et nüüd 85-aastasena ma olen üks laisklemise ära teeninud, et mulle ei panda seda pahaks, et ma ei käi jälle kuskilgi, ei pea kõnesid ega kutsu rahvast ühte või teise aktsiooni. Selleks on juba nooremad põlvkonnad, kes selle eest hoolitsevad. Nii et ma jälgin suure huviga, mis maailmas toimub, mis Eestis toimub, elan sellele kaasa. Lisaks on mul 11 lapselast. Ma huviga jälgin nende arengut ja käekäiku. Mulle valmistab head meelt, et iga mu 11 lapselapsest igaüks on erinev. Ja see mind alati võlub inimeste juures, kui on tegu isiksusega, kes erineb teistest. Ja kui ma näen, et ka minu lapselapsed kasvavad sellisteks isiksusteks, kes on nii-öelda iseolemist väärt, siis see teeb mulle rõõmu ja niimoodi ma nende asjade vahel siin vaikselt pendeldan ja oma elupäevi tasakesi veeretan. Et äkki teil endal on midagi lisada, millest me ei ole veel rääkinud? Oi, sinna on lisada palju, aga kui asi puudutab nüüd kooli, vestukaid ja kõike muud selle ümber, siis ma rõhutaksin seda, et kallid õpilased, armastage oma kooli. See on suurepärane kool. Haruldaselt uhke minevikuga, tundke selle üle uhkust ja võtke midagi eelnevate põlvede tegemistest eeskuju, et Vestholmi nimi alati oleks Eesti ühiskonnas plussmärgiga. See kõik oleneb teist endist. Seda keegi teile vägisi sisendada ei saa, aga te peate ise kas või Jaan Krossi Vikmani poisse lugedes või seda telefilmi vaadates püüda mõistma, mis oli neis poistes nii erilist, et terve Eesti austas seda kooli. Mis oli nende poiste vaimsuses,
kas või nende sõnapruugis, teemades, millest nad omavahel rääkisid, mis seal oli niisugust, mis sellist tagasisidet Eesti ühiskonnalt pälvis. Nii et jääge vestukateks ja käige alati sirge seljaga